Ni bagendete wesokia na kwegerera umwana omunyaruka ase ekiombe kya Trufena initiative ekibono kyabete ekiombe kyachagetigu abugoro ase bono barachi kugendera kwegerera umwana omunyaruka na kwene kibuna nkobasira bale ase njeremo gocha ase eyende Samarita nkoro kwibon mugire nchinomo actress igega gusigi bantu bangi mono bamanyite muri mwanji Trufena tukoriya rero twachirega with my friends na organizations twajibatirega kwa partners for launch initiative na chakire group Miss Trufena initiative ye nanye chagete saina rero chando rese binyoro byeito na chitiko para community dialogue kanyoro kwamba abantu bare kinyoro gali abana abaiseke abasubaji babwata umucando go access sanitary towels karora rende sairima ete bantu babere batatu igatikambare tamo so that to support abana abaito to support abasubati abakinyoro gali batigo gwetera challenges yeyo twasangare kana gasenye yo kunyuru mwana nyaruka na senye njuko kwana amangana ari kinyaruka kikonyara gwetera sensemo ye iyo komerangi abakira y'umutinyi etwacha gusiro yo minto Trufena oyo chaka program yo kunyara bakonya abana sensemo ikaunti ito ya gusi nige ntekenene na nige tokia muhimu asensemo abantu bonse asikinyoro gosikiro umuntu ase familia tunyara gukone ngane ntutiye ko ombi nga erangi nige tokie kiabose go sinige tokie go tesengi chapa ntabange ngwetera bare amangana makongo iroka abana kinyaruka n'abasubati igo toko tema goteba ninga ekinyori kigima gusikiro umuntu tigateke responsibility yo chamo go support go konya abana kinyaruka n'abandi na engakeri bakororera ngiye abo muti nane tuteme go semani ase binyoro ase chinka inkitubwenda ko korekera amangana bnaya atuchikire one sanitary towel, one mentorship, one girl at a time. Thank you. Wow.